diceritakan bahwa pada satu hari kita masih membahas tentang bab ilmu, majelis ilmu. Pada satu hari Rasulullah SAW melalui suatu pintu masjid. Yang herannya Nabi melihat iblis ada depan pintu masjid. Salah satu mukjizat Rasulullah SAW itu dia diberi kelebihan boleh melihat iblis. Oleh karena itu, kalau kita mimpi tentang Rasulullah SAW itu pasti. Kalau ada orang mimpi tentang Nabi itu pasti. Kenapa? Karena iblis tidak dibenarkan menyerupai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu salah satu kemuliaan beliau. Jadi satu hari Nabi nak masuk masjid, itu iblis ada depan pintu. Nabi tanya dia, asal kau tak masuk? Biasanya kau masuk, ini hari kau tak masuk pula. Iblis cakap apa? Aku takut dengan orang yang lagi tidur. Ada orang sembahyang situ, ada orang solat ke masjid. Iblis cakap, aku takut pada orang yang sedang tidur. Kata Nabi, bukan takut dengan orang solat, orang tidur pula aku takut. Ialah orang solat ni tak ada ilmu, yang tidur ni banyak ilmu dia. Aku takut bila aku kacau orang yang solat ni, nanti yang tidur dia bangun, dia betulkan balik, sia-sialah kerjaku. Jadi iblis tak mau masuk. Kenapa? Karena ada orang alim di dalam. Di sinilah makanya Rasulullah SAW bersabda, ya, dia mengatakan apa? Naumun alim khairun min ibadatil jahil. Maka muncullah sabda Rasulullah itu, yaitu tidurnya orang alim lebih baik daripada ibadahnya orang jahil. Kita tak usah nyalahkan orang lah, kita nyalah diri sendiri baguslah. Ya. Kita ni solat aja lah. Dalam solat aja kadang-kadang tak ingat Allah. Bagaimana kalau di luar solat? Bayangkan itu. Sedang solat aja masih ingat yang lain. Bagaimana kalau di luar solat? Jawabannya lebih tak ingat lagi. Oleh sebab itulah ya, saya katakan, siapapun di antara kita ni mengaku je lah. Selepas solat, sekali lagi saya katakan, selepas solat jangan pernah lupa istighfar. Mohon ampun. Ya paling tidak astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Istighfar kenapa? Karena banyak salah dalam solat, banyak lalai. Dengan mengakui kelalaian, dengan mengakui kesilapan kita dalam solat, insyaAllah Allah akan memberikan ganjaran setimpal. Yang jadi masalah tak mengaku, ni yang jadi masalah. Kita pun geram kalau orang tak mengaku. Kita marahlah kawan, kita marah isteri, kita marah anak. Tapi kalau dia dah mengaku, kita pun lembek je. Kita pun lemah. Kita marah isteri sekarang, duk-dap. Yalah, aku salah. Terserahlah apa-apa. Minta ampun lah, minta maaf. Kita pun lemah dah. Jadi selepas solat itu, jangan langsung baca Allahumma lanta jalan wa minka jalan, aku pun jalan. Imam baca Allahumma anta salam wa minka salam, dia baca Allahumma lanta jalan, aku pun jalan. Mengaku yang susah. Maaf kalau mau cakap lebih tajamnya lah, orang yang selepas solat langsung jalan tu orang sombong. Macamlah tak ada salahnya dalam solat. Ya, kalau tengok para ulama lah, macam solatnya tak ada salah. Itulah dia. Istighfar. Paling tidak apa susah astagfirullahalazim tu. Lepas assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sadar betul memang banyak salah dalam solat itu. Kenapa? Dari sekian peratus kita solat 3 rakaat maghrib, 4 rakaat isya,
Berapa banyak kita ni ingat Allah. Paling ingat waktu takbir Allahu Akbar. Dah betul dah. Jauh ceritanya. Daripada punggul sampai ke Woodland ingat. Makanya diikuti dengan istighfar. Supaya apa? Supaya Allah mengampunkan kita ni yang banyak salah. Yang kedua, puji Allah. Ya paling tidak alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kenapa memuji Allah? Maaf, saya katakan lagi. Kita boleh solat ni bukan karena kita alim, bukan karena kuat, bukan karena sehat. Tapi ada hidayah dari Allah. Atas hidayah Allah itulah kita diberi kemampuan untuk solat. Kalau soal sehat, banyak orang sehat tapi tak sembahyang. Betul, banyak orang sehat gagah lagi, makan dahsyat, 2 piring dia makan boleh tahan. Tapi sembahyang angkat batu boleh, angkat kayu boleh, angkat takbir tak kuat. Kenapa? Karena angkat batu tidak perlu hidayah, angkat kayu tak perlu hidayah, angkat besi tak perlu hidayah, angkat takbir itu perlu hidayah. Nah, kita boleh angkat takbir, boleh solat, itu karena hidayah Allah. Kalau bukan karena hidayah Allah, mana mungkin kita boleh solat? Itu kita puji Allah, terima kasihlah, itu maksudnya. Terima kasih. Alhamdulillah kan terima kasihlah bahasa Melayunya. Bahasa mudahnya nak ucap terima kasih kerana engkau beri hidayah. Nah, karena rajin bersyukur, Allah janji kalau kau pandai bersyukur nanti aku tambah. Nah, hidayah tambah terus. Hidayah tambah terus. Kenapa? Karena janji Allah. La in syakartum la azidannakum. Kalau kau pandai bersyukur, nanti aku tambah nikmat itu. Nah, karena kita selalu bersyukur selepas salat, alhamdulillah, alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah. Allah tambahkan, itu memang janjinya. Maka makin rajin dia solat. Kalau tadi solatnya cuma zuhur, asar, maghrib, isya, subuh 5 waktu, sekarang Allah tambah dengan tahajud. Nah, ini kalau tadinya dia agak sedikit kedekut, bakhil, agak sedikit susah keluar duit, sekarang rajin sedekah. Itu artinya hidayahnya ditambah. Ya. Jadi iblis itu dia tak respect orang yang solat jahil, yang dia respect tu orang alim. Walaupun tidur orang alim, tidur orang alim tu bukan tidur sembarang tidur. Ya kan? Boleh cakap apa? Sleep chicken, tidur ayam. Orang kalau kita tidur memang tidur betul lah. Kalau orang alim tidur dia sleep chicken, tidur ayam. Dia pakai doa tidur. Satu contoh mudah orang berilmu. Bangun tidur. Ini orang berilmu. Bangun tidur. Begitu bangun tidur, yang keluar dari mulutnya apa? Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Itu yang pertama keluar tu. Segala puji bagimu ya Allah yang telah mematikan aku dan menghidupkan kembali serta membangunkan aku. Aduh, subhanallah. Syukur pagi-pagi. Keluar pertama sekali kalimat alhamdulillah paling tidak. Segala puji bagimu ya Allah yang telah menghidupkan aku kembali setelah aku dimatikan. Kita bangun tidur, kopi sadau. Bangun tidur je panggil orang rumah minta kopi. Ya kan? Itu perbedaannya. Jadi semakin rajin kita bersyukur, semakin banyak nikmat datang. Jemaah yang berbahagia, hari ini kita coba membahas sebuah hadis. Dikatakan apa? Wa qala alaihi salatu wassalam, maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man arada an yahfazal ilma fa alaihi ayulazima khamsan khisal. Barang siapa ingin mudah menghafal ilmu, maka dia harus menjaga 5 perkara. Ini kita orang tua ni susah nak belajar ilmu ni, hafal susah. Makin tua kan, macam bateri tu makin low juga, ya kan?
Kadang baca Quran hafal, baca Quran salah-salah. Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Mana pergi dia kal al-asri pula pergi dia. Pelupa. Baca kuliah pun terbalik-balik. Pelupa. Nah. Maka kata Nabi, barang siapa yang ingin mudah hafal satu ilmu yang dipelajari, maka hendaklah dia melazimkan, membiasakan 5 perkara. Al-awal, al-ula, salatul lail walau rak'ataini. Salat malam walaupun 2 rakaat. Iaitu minimal witir. Maaf, witir pula. Tahajud. Rajin tahajud. Salat malam yang selalu kalau ada ulama mengatakan ini sebelum tidur. Nah, ini ulama lah. Dalam sebuah kitab dikatakan amalan para ulama. Sebelum tidur dia beruduk dulu. Orang kalau tidurnya beruduk dijamin tidak pernah mimpi yang bukan-bukanlah. Selepas dia beruduk, dia solat sunat 2 rakaat. Nanti jemaah tengok daya ingatan jemaah itu kuat. Amalkan. Sebelum tidur beruduk. Selepas uduk solat sunat uduk 2 rakaat. Setelah itu baca zikir apa? Ya Muhaimin. Ya Muhaimin maknanya apa? Yang Maha memelihara. Jadi ilmu yang kita pelajari ini insya-Allah dipelihara oleh Allah. Memang ada doanya lah. Ya Muhaimin, Ya Muhaimin, ya situ. Bacalah sebanyak mana. Setelah itu kalau dia belajar, sewaktu kelas ditutup, dia minta sama Allah, Allahumma inni astaudiuka ma alam tanihi fardudhu ilayya hajati wala tansa ma alam tani. Yaitu, ya Allah, aku titipkan ilmu yang aku pelajari kepadamu dan berikanlah kepadaku bila aku memerlukannya. Wala tansanihi, jangan kau berikan aku sifat pelupa. InsyaAllah. Bila orang tanya aja, bila perlu aja, insyaAllah dia datang ilmu itu. Nah, itu pertama. Jadi solat malam paling tidak 2 rakaat. Jadi sebelum tidur solat malam lah. Kalau boleh bangun pagi, bangun tengah malam, tahajud. Kadang-kadang kita banyak tahajud pada tahajud. Malam bangun juga, bukan tak bangun malam, bangun. Ya kan, pergi toilet. Bukan pergi ambil untuk, kita buang air kecil. Habis buang air kecil, tidur balik. Kata malaikat, nasib baik belum tulis. Ya kan? Dan orang kalau biasa solat qiyamul lail tahajud, macam mana lambat tidur pun dia bangun. Saya bagi satu contoh. Bolehlah cuba, amalkanlah. Kadang kita pasang alarm di handphone, bising suara dia, pun tak bangun juga tu. Pasang alarm, bangun, tak bangun juga. Kita sekarang cuba amalkan. Kita ni kan, itu gunanya ilmu. Sebelum tidur, ini kan ada 2 malaikat kan? Malaikat. Yakin tak ada malaikat? Yakin kan? Rakib atib. Bagilah salam dia, bro. Bagi salam dengan dia. Assalamualaikum. Cakap dengan dia. Ya, dengan izin Allah lah. Tolong bangun aku pukul 4. InsyaAllah pukul 4 dia bangun. Pukul 4 dia bangun kan? Cakap di sini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mohon pada Allah agar diperintahkan 2 malaikat ni bangunkan pukul 4. Pukul 4 lebuk bangun dulu. Tu. Karena kita tak yakin ada malaikat.
Kalau yakin pun tak beri salam pun. Itu. Cuba. Jadi untuk supaya kita selalu hafal dengan ilmu yang kita pelajari, maka amalkanlah solat sunat 2 rakaat paling tidak. Setelah itu bacalah zikir ya Muhaimin, artinya yang maha memelihara. Apa yang dipelihara? Ilmu kita, badan kita, diri kita. Itu pertama. Wasaniyah, yang kedua, dawamul wudu, selalu menjaga wudu. Selalu menjaga wudu. Orang yang selalu menjaga wudu ini, saya katakan, dijamin keselamatannya. Baik dari kecurian, baik dari aniaya orang. Saya teringat bagaimana satu hari Rasulullah SAW bertanya kepada Bilal. Kata Rasul, wahai Bilal, apa amalan engkau sampai-sampai aku dengar suara kasut engkau dalam surga? Nabi mimpi, dia mendengar suara tapak kasut Bilal dalam surga. Orangnya belum masuk lagi, suara kasut dah ada pula. Maka Nabi tanya, apa amalan yang kau buat? Kata Bilal, aku ni orang yang tidak pernah lepas dari uduk. Kalau batal, aku uduk lagi. Batal, aku uduk lagi. Dan selepas uduk, aku tetap mengerjakan solat sunat uduk. Jemaah, ini cerita terlanjur cerita uduk. Salah satu ujian bagi orang yang dah lama tak solat ni, ada 2 ujian. Mungkin kita punya pengalaman lah, cuma tak mengaku je, ya kan? Mungkin ni pengalaman kita. Terus saya kata orang, pengalaman kita barangkali. Kalau seseorang itu dah lama tak solat, mungkin 2-3 tahun dah tak solat, atau 4-5 tahun tak solat, sekarang nak solat dan nak jadi orang baik, dia solat. Maka tantangan awalnya apa? Selalu buang angin. Itu dia tantangan awal. Baru keluar dari toilet, ambil wuduk, sekarang solat. Allahu Akbar. Itu jam pula dia nak keluar. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Belum sempat disebut amin dia dulu. Tak, belum sempat sebut amin, dia dah amin duluan. Itu. Ambil wuduk. Sudah, dia solat lagi. Nanti rakaat kedua mulai lagi. Itu angin, masuk angin macam itu. Dia akan terus. Kalau seseorang itu dia jenuh, dia bosan, dia boring, tanya dengan dia, kenapa kau tak solat? Aku bukan tak nak solat, nak solat je buang angin, solat je buang angin, solat buang angin. Malas lah. Itu jam iblis bertepuk dia. Hore, salam satu Malaysia. Dia pun bertepuk kan? Dia bertepuk lah, katakan. Kenapa dia menang? Itu kerja iblis. Itu kerja iblis. Kata Nabi terus, ambil uduk terus. Uduk. Kata Nabi nanti lulus. Yang kedua pula, apa dia? Was-was. Dia tak buang angin. Allahu Akbar. Bersih ke tak bersih tadi? Tu mulai. Aku punya setinjak macam tak bersih ya. Dia macam gatal aja. Kata Nabi, teruskan salat, terus. Jangan pedulikan, itu kerja setan. Setan sedang menghembus-hembus. Itu. Kalau ni lulus dua ni insya-Allah selesai. Dia makan waktu sebulan lah lebih kurang. Tapi tamat dah tu. Dapat lesen besar lah. Bayang. Itu salah satu ujian. Itu satu. Yang kedua, masih kita cerita bab uduk supaya kita dapat mengekalkan uduk. Cuba rujuklah firman Allah dalam surah Al-Maidah ayat 6. Saya ingin mengatakan, bukan uduk kita tak betul. Saya tidak kata tak betul uduk kita.
Tapi alangkah baiknya kalau kita ada ilmunya. Ya kan? Wuduk kita dah betul dah, tapi alangkah baiknya kalau kita punya ilmunya. Mana ilmunya? Surah Al-Maidah ayat 6. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Iza kumtum ila shalah faghsilu wujuhakum. Kata Allah, jika engkau ingin mendirikan solat, basuhlah mukamu. Itu tak ada masalah lah basuh muka. Wa aydiyakum ilal marafiq. Basuhlah tangan, kedua tanganmu sampai ke siku. Ini ada masalah. Basuhlah tanganmu sampai ke siku. Jelas perintah Allah. Nabi pun pesankan, ibda bada Allahu bihi. Kata Nabi, dahulukanlah apa yang Allah dahulukan. Kata Allah, basuh tangan sampai ke siku. Yang dia dari siku dia tarik ke tangan, melawan tokek. Orang cakap lain, dia cakap lain. Saya tidak cakap tidak sah. Ingat, saya tidak cakap tidak sah untuknya, tapi tidak mengikuti Al-Quran. Silakan rujuklah surat Al-Maidah ayat 6. Wa aydiyakum ilal marafiq. Basuhlah tangan sampai siku. Jadi, itulah. Ya, kawan tu buka keran. Malaikat tengoknya. Terbalik bib, terbalik bib. Ya. Sudah tahu apa? Yang wamsahu birusikum, tak ada masalah. Basuh rambut tak ada masalah. Masalah mana? Masa kaki. Kata Allah, wa arjulakum ilal ka'bain. Basuhlah kakimu sampai dua mata kaki. Jadi kaki itu kena angkat sikit. Basuh kaki, dua mata kaki. Yang pakcik pula kasih betis dulu, bawa ke bawah. Yang dikhawatirkan di dalam menghaluskan bab wudu dalam mazhab Imam Syafi'i, air yang turun ini menjadi mustakmal. Kenapa? Karena dia jatuh di betis dulu, bukan di sini. Ini kalau pendapat Imam Syafi'i, dikhawatirkan menjadi air mustakmal. Karena jatuhnya dia, air yang dipakai sini kan bekas di sini, bekas betis yang masuk kemari. Itu jemaah yang berbahagia. Ini terlanjur juga kita cerita utuh. Ya, saya tidak mengatakan saya paling sempurna, paling bagus. Tidak. Kita sama-sama belajar, bro. Saya pun belajar, ya kan? Kita tak katalah kita ni paling pandai. Kita ni kalau cerita bab wudu, yang terbayang apa? Cuci kaki, cuci tangan, cuci muka, cuci hidung. Itulah terbayang wudunya itu. Padahal wudu ini 3 tingkat. Tingkat pertama disebut wudu jasmani. Itu yang wudu kita buat selalu tu, jasmani. Cuci muka, cuci kaki, cuci tangan, itu wudu jasmani. Tapi dari dulu sampai sekarang tak naik-naik situ aja. Padahal ada 3 tingkat wudu ini. Tingkat pertama wudu jasmani. Yang kedua disebut itu wudu apa? Wudu qalbi, bersuci hati. Kita tak pernah naik di sini. Tak pernah. Wudu kita jasmani aja. Maaf, yang kedua tu wudu fil maksiat, bersuci dari maksiat. Makanya Imam Al-Ghazali mengajarkan itu. Macam mana caranya? Yang kedua wudu fil maksiat, wudu dari maksiat. Dia cuci tangan. Waktu cuci tangan tu Imam Ghazali mengajarkan apa? Bahasa Melayu je lah. Bahasa Arab dia panjang. Ya kan? Kadang-kadang bahasa Arab ini susah juga kan? Bukan susah, mudah hafal. Susah dengan hafal lah, cakap Melayu je. Allah pun faham cakap Melayu. Bukan dia tak faham. Dia yang ciptakan orang Melayu, takkan cakap Melayu dia tak faham. Ya kan? Ya Allah, jauhkanlah tanganku ini dari menyentuh apa yang kau haramkan. Minta. Dalam hati minta je lah. Hari ini minta, mungkin belum kabul, besok, lusa. Allah, jauhkan tangan ini menyentuh dari apa yang kau haramkan. Itu dia. Masuk cuci kumur-kumur, macam membersihkan mulut dari berkata maksiat. Jauhkanlah, bersihkanlah ni mulut dari berkata maksiat. Buang sekali. Kalau dah selalu minta, takkan Allah tak kabul. Macam kita jugalah, selalu sangat minta, kasih juga.
Cuci hidung, waktu mencium, menghirup tu, ya Allah, perdekatkan bau surga, buang, jauhkan bau neraka. Sama cuci telinga, ya Allah, berilah aku pendengaran yang selalu rindu mendengarkan nasihat-nasihat agama. Orang-orang baca Quran, jauhkan dari pendengaran yang kotor, maksiat. Cuci muka, niat. Kalau orang bertanya, kenapa niat dicuci muka? Bukan kenapa waktu tangan. Kan gitu. Niat waktu di muka. Karena syarat niat itu mesti di awal perbuatan. Syarat niat mesti di awal perbuatan. Awal perbuatan wudu itu cuci muka. Situ wajib dia. Maka di situ. Kalau solat, waktu takbir. Karena itu awal perbuatan. Niat dululah. Sekejap aku berwudu, wajib atas diriku karena Allah Ta'ala. Sudah berwudu, sudah niat, okey. Cuci yang kedua, doalah, ya Allah, berilah wajahku bercahaya-cahaya sebagaimana cahayanya wajah-wajah orang yang kau ridhoi. Cuci yang ketiga, jangan kau gelapkan wajahku sebagaimana gelapnya wajah-wajah orang yang kau murkai. Cuci tangan. Pesorong tangan aja, ya Allah, tangan kanan, berikanlah kitab amalku nanti di akhirat tangan kanan. Tangan ini yang terima. Jangan kau berikan tangan ini. Kalau ini yang terima, malanglah jawabannya. Cuci rambut. Allah haramkan rambut aku disentuh api neraka. Ya kan? Cuci tangan tadi apa? Berikanlah kitab amalku sebelah kananku. Jangan kau berikan kitab amal sebelah kiriku. Itu doa dia. Jangan menyanyi pula. Sambil nyanyi pula. Madu di tangan kananku, racun di tangan kiriku. Jangan. Cuci rambut, haramkan rambut ke situ neraka. Nah, ketika cuci kaki kanan, ya Allah, tetapkan kakiku ketika meniti siratal mustaqim. Kaki kiri, jangan gelincirkan kakiku. Kalau dah hari-hari minta, insya Allah Allah kabulkan. Berubahlah dia tu. Mulai dia beruduk, maksiat, suci dari maksiat. Ya kan? Ada lagu siapa? Suci dalam debu. Apa? Siapa nyanyi tu? Siapa nyanyi? Salimah, suci dalam debu. Kalau bahasa Arab dia tayamum. Ya kan? Suci dalam debu bahasa Arab dia apa? Tayamum. Baik. Yang ketiga baru wudu qalbi, bersuci hati. Suci hati dari segala maksiat. Hasad, dengki, iri. Yang keempat, wudu tempat tingkat, maaf. Baru wudu iktikad, bersuci daripada iktikad. Artinya apa? Tauhid. Maaflah, kita ni, saya selalu cakap kita ni pasal banyak bohongnya lah. Betul. Dalam solat dia cakap apa? La syarika lahu, ya? Inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu. Bukan main cakap tu. La syarika lahu. Aku tidak akan syirik kepadamu, ya Allah. Wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Karena aku ni orang Islam, tak mungkin aku syirik, tak mungkin menduakan kau. Bukan main cakap macam itu. Tapi pergi Pontian, pergi jumpa Bomo. Bila syarikalahu dia laju pergi Batam jumpa Mbah Kromo. Minta penunduk sikit, pelari sikit. Bila syarikalahu dia minta juga ni. Kata Allah, jalanlah. Banyak aku punya la syarikalahu. Ini semua apa kerja ni? La syarikalahu, la syarikalahu. Tapi dia pergi percaya dengan cincin. Ini cincin bagus lah. Kenapa? Ini cincin tau. Itu hari kawan aku pakai ini cincin lah. Jatuh motor tak apa-apa. Oh boy. Iyalah dia jatuh motor dekat mana lari 20 tak apalah. Kau pakailah cincin penuh tangan ni tunggu trailer kau tak mampus. Apa punya percaya sangat. Ini semua karut punya lah. Ila syarikalahu, la syarikalahu. Ini aku pakai ini bagus lah. Tu Bomo kasih pelaris lah. Ini jualan laku tau, letak dalam laci. Kau jualan kat gelang laku lah. Kau sedap sikit. Kau pakailah 1000 tangkal jual kat kubur tu. Ada yang beli tak bersaraman? Semua karut. Tapi itulah dia cakap la syarikalahu, la syarikalahu tu.
Allah marahlah. Dia cakap, la syarika lahu, aku tak syirik kepada engkau, tapi pergi jumpa bomo. Ni apa ni? Kita pun marah kan. Isteri cakap, I love you darling, I love you darling. Masak tak nak? Kopi tak nak buat. Ya kan? I love you darling. Kita kopi yang kedai mamak, dia cakap. Kita pun cakap, makan kau punya love you. Makan kau punya darling. Kita perlu cakap I love you, tapi tindakan lebih perlu. Artinya apa? Kalau cakap la syarika lahu, aku tidak syirik pada engkau, jangan pergi jumpa bomo lagi. Jangan pergi jumpa itu, jumpa ini itu lagi. Sampai saya tengok pergi Jawa, saya tengok ramai orang Singapura. Ya, ada satu tempat itu namanya Gunung Kawi. Rajin saya tengok orang ni. Ada Gunung Kawi itu namanya. Dekat Magelang. Rajin tu. Jumpa mbah sana, kasih tangkal sikit lah, kayu-kayu apa dia kasih. Itu percaya sangat tu. Diikat-ikat, letak di pinggang, taruh di sini. Ni kenapa ni? Ni bagus ni. Kata dia kena, kalau kelahi tak duk kena parang. Engkau tak masuk akal. Percaya syirik sudah tu nanti. Dia bila syarika lahu, dia laju je. Oleh karena itu, beruduk daripada iktikad bertauhid kita mantap. Yang ketiga, wasalisah, at-taqwa fi sirri wal alaniyah. Bertakwa, artinya takwa ini apa ya? Nak cakap pasal takwa ni sikit. Takwa ni kan hari-hari itu, setiap Jumat khotib mengatakan takwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Itu dia. Lalu takwa itu apa? Banyak makna takwa ni. Ada yang mengatakan takwa itu ialah bila kita mengerjakan segala perintah Allah, meninggalkan larangan Allah, takwalah. Bagus. Bolehlah, boleh. Ada yang mengatakan takwa itu apa? Takwa itu takut pada Allah. Takut pada Allah. Perlu saya jelaskan. Allah bukan untuk ditakut-takuti. Tak perlu takut dengan Allah. Allah tu baik, apa nak takut pula? Ya kan? Allah tu baik. Apa nak takut dengan Allah pula? Dia baik apa? Takut di sini apa maksudnya? Takut meninggalkan larangan Allah. Takut meninggalkan perintah Allah, takut mengerjakan larangan Allah. Itu takwa. Betul. Tapi saya lebih tertarik dengan kata takwa itu hati-hati. Hati-hatilah. Hidup ni hati-hati. Itu. Kalau nak ada larangan, hati-hati, kau jangan sampai terperangkap. Kalau nak mengerjakan sembahyang, mengerjakan kebaikan, hati-hati. Jangan sampai Allah tak terima. Itu. Banyak juga orang mengerjakan perintah Allah, tapi tidak hati-hati dia. Jadi supaya ilmu cepat dipahami dan mudah dihafal, dia bertakwa kepada Allah bukan depan orang, di belakang orang pun dia bertakwa. Ini dia. Jamaah, mungkin sudah selalu saya sampaikan, kalaulah nak tahu kita ni orang baik atau tidak orang baik, senang je. Nak tahu kita ni baik atau tidak, cuba ingat apakah perbuatan kita kalau di belakang orang. Orang tak ada, apa yang kita buat? Ingat betul-betul, apakah yang kita buat kalau tak ada orang. Lalu andai kata perbuatan itu ditunjukkan di depan orang, agak-agak apa kata orang? Kalau orang cakap tu baik, baiklah dia tu. Tapi kalau orang cakap tu tak baik, tak baiklah dia. Itulah dia. Jadi kalau nak tahu kita ni baik atau tak baik, ingatlah perbuatan kita, apa yang kita buat kalau orang tak ada. Andai kata ditunjukkan amalan itu, perbuatan itu, apa kata orang? Kalau orang cakap, oh itu tak baik, berarti tak baiklah, belum baik kita lagi. Kalau orang cakap itu baik, berarti kita baiklah itu. Kadang-kadang kita depan orang baik, belakang orang, ya kan? Orang tak ada, kita lah.
Allah, cuma kita yang tahu. Itu saya kata orang. Jadi supaya mudah kita menghafal, maka hendaklah kita berbuat baik, baik ada orang atau tidak ada orang. Karena kita buat baik bukan karena orang, karena Allah. Buat baik bukan karena orang, karena Allah. Jadi ada orang atau tak ada orang bukan masalah lagi. Itu yang paling penting. Yang keempat, warabi'ah ayyakula littaqwa la lisyahawat. Yaitu 4, niat makan untuk bertakwa, artinya untuk ibadah. Kan orang cakap, kita ini makan untuk hidup atau hidup untuk makan? Itulah dulu. Ada 2 apa? Makan untuk hidup atau hidup untuk makan. Kalau hidupnya untuk makan minum je, tak jauh beda dengan kaki 4. Kaki 4 pun makan untuk hidup, hidup untuk makan. Ya kan? Mana pernah kucing mikirkan orang solat? Kucing, tikus, tak, dia tak fikirkan solat. Dia kenapa? Dia hidup untuk makan. Tak ada kerja lain. Maaf, jadi kalau kita hidup hanya makan minum, itu je hari-hari, cari makan, balik rumah. Apa bezanya dengan hewan ni? Tak ada beza. Nah, kita ini bukan makan hidup untuk makan, makan untuk hidup. Hidup untuk apa? Untuk ibadah. Kalau makan untuk hidup, orang kafir lagi, masih kafir. Kita ini makan untuk hidup, hidup untuk ibadah. Makanya Nabi itu cuma 2 kali sakit. Rasulullah SAW 2 kali sakit. Sepanjang hidupnya 2 kali sakit. Jadi ada satu raja, raja dari Mesir, dia bagi seorang dokter, dulu panggil tabib lah, ya kan? Tabib yang paling popular di Mesir, disuruh jaga Rasulullah kesehatannya. Ini pula dia hadiahkan seorang tabib terkemuka. 2 tahun tabib tu ikut Rasulullah, tak pernah sakit beliau. Itu tabib tu bingung. Tabib tu cakap, malu akulah makan gaji buta je 2 tahun ni. Padahal kalau aku balik ke Mesir, orang kiu nak berobat, orang beratulah menunggu nak berobat dengan aku. Ni aku ikut Nabi, tak ada orang berobat pun, dia pun tak sakit. Akhirnya dia minta pulang. Dia cakap, ya Rasul, saya ingat nak balik ke Mesir lah. Sini tak pakai, tak ada, kau tak pernah sakit. Sementara aku ditugaskan menjaga engkau, menjaga kesihatan engkau, engkau tak sakit-sakit. Aku ingat aku balik lah, kata Nabi. Balik lah. Tapi sebelum balik aku nak tanya sikit, boleh? Boleh. Engkau tak pernah sakit, kenapa? Apa rahasianya? Kata Nabi, senang je. Aku takkan makan sebelum lapar, berhenti sebelum kenyang. Itu dia. Dia makan, tak makan sebelum lapar, berhenti sebelum kenyang. Kita terbalik. Itu masa banyak penyakit. Kita baru makan, kedai mamak. Sekali datang ke rumah orang, tengok sedang makan, dia cakap tu, langkah kanan. Bila pula langkah kanan? Kan dia boleh cakap, ini langkah kanan. Memanglah tak ada doa tolak rezeki. Banyak punya doa. Semua jalan kasarut. Ya kan? Orang ajak makan aja laju. Tak apa dia cakap? Tak boleh tolak rezeki lah. Padahal baru makan. Makan lagi. Sampai saya kata, bezanya kita dengan Nabi sikit aja. Kita dengan Nabi beda sikit aja. Nabi sikit makan, kalau kita sikit-sikit makan. Itu aja. Ya kan? Apa beza dengan Nabi? Kalau Nabi sikit makan, kalau kita sikit-sikit makan. Kan sikit dia beda dia, bukan banyak. Kalau Nabi sikit tidur, kalau kita sikit-sikit tidur. Kan senang. Ya kan? Kalau orang tanya kita dengan Nabi beza banyak ke? Sikit je. Nabi sikit makan, kalau kita sikit-sikit makan. Kalau Nabi sikit tidur, kalau kita sikit-sikit tidur. Itu dia. Jadi makan bukan untuk syahwat, tapi untuk kekuatan buat ibadah.
Kita, padahal Nabi kata apa? Kalau nak belajar ilmu, makan ni dibagi 3. Sepertiga, kata Nabi, isi makanan, nasi lah. Maksudnya kalau kita ni, buat Nabi gandum. Sepertiga nasi, sepertiga air, sepertiga kosong. Kosong ni kenapa? Tempat angin. Kalau kita belajar, ada tempat lagi lah, ada space lah, letakkan ilmu, belajar. Masuk ilmu kan, ada tempat. Ini perut dah isi dengan makan, nasi lemak, mi goreng, mi siam, martabak masuk. Ilmu nak masuk pun tak boleh. Tak ada tompek tu, kata dia. Ponuh sosak. Apa kono ejang. Ya kan? Ilmu tu nak masuk, tak ada tempat. Macam mana nak masuk, dia keluar balik. Mulailah cakap, macam mana Ustaz belajar? Pening kepala aku lah, tak ada masuk lah. Macam mana nak masuk? Tempat nak masuk tak ada. No entry semua. Itu masalah dia. Jadi kalau makan, bukan tak boleh kenyang. Nabi tidak makan sampai kenyang. Kita sampai 3 kali. Pun tak berhenti juga. Ya kan? Apa orang ni? Mestinya fahamlah bila sekali itu artinya, kalau boleh diterjemahkan, itu arti dia apa? Sudah lawak. Itu arti dia sudah lawak. Makan lagi tu, bunyi lagi. Itu arti dia apa? Wak tak ada otak. Dia makan lagi bunyi. Wak keturunan Nabi awak. Sampai 3 kali tak berhenti juga. Wallahualam. Kata dia. Jadi makan bukan untuk kepuasan nafsu, tapi sekedar mengisi untuk ibadah. Itu dia. Banyak orang makan tapi betul di syahwat, untuk kepentingan syahwat. Yang terakhir, wal khamisah as-siwak. Yang kelima, selalu bersiwak. Siwak tu apa? Inilah satu masalah lagi. Bila sebut siwak aja, terbayang kayu bulat. Itulah dia, mesti beli kat Mekah. Kita tengoklah, siwak ini kan tujuannya untuk bersihkan gigi. Kan itu, ya kan? Sehingga ulama mengatakan gosok gigi pun termasuklah siwak juga. Di zaman Rasulullah tak ada lah gosok gigi ni, mana ada zaman Nabi. Kalau nak samalah semua tu. Jadi masalah memang, ya kan? Zaman Nabi mana ada Toyota, yang ada unta, ya, yang ada keledai. Sekarang dah ada Hyundai. Takkan nunggu unta ustaz nak jalan. Intinya kenderaan, itu ajalah, ya kan? Intinya kenderaan. Jadi yang rajin siwak itu dalam rangka mudah hafal Quran, mudah hafal apa yang kita pelajari. Jadi kata Nabi ada 5 perkara tadi. Kalau kita amalkan, insya-Allah kita mudah menghafal satu ilmu. Pertama, solat 2 rakaat malam hari. Yang kedua, uduk sebelum tidur itu, atau dia selalu menjaga uduknya. Yang ketiga, takwa fi sirri wal alaniyah, yaitu dia senantiasa bertakwa kepada Allah, baik ada orang ataupun tak ada orang. Yang keempat, dia makan bukan untuk kenyang, ikut nafsu, ikut syahwat, tapi makan untuk kuat beribadah. Ini dia. Wal khamisah, yang kelima, as-siwak. Baik, insya-Allah jumpa lagi minggu depan. Kita akan bahas tentang Asyura, insya-Allah, ya. Yang benar datang dari Allah, yang salah dari saya. Mari sama-sama kita. Thank you.